Irascible. Ô mort, malgré tes heures de souveraine, tu ne m'imposes pas, je te regarde en face. Quand tu braves la vie, tu n'es que son esclave. C'est son triomphe que tu prépares, sous le semblant de tes conquêtes. Tu penses commander et subis une loi, ton geste impérieux se tourne contre toi. Un jour, tu me tiendras sur ton talon de glace. Tu m'escortes partout et tu ricanes, parce que tu pourrais, au moment où je parle, me faire trébucher, vaincu. Mais je ris, moi qui peux, sans attendre ton heure, arrêter d'un poignard le rythme de mon cœur, ou bien vider la coupe de ciguë. Tends à ta volonté un piège sous mes pas. Je sais qu'au jour la nuit s'enchaîne. Tu serais redoutable en étant incertaine. Tu guettes, je ne l'oublie pas. J'abandonne au lâche l'effroi des mystères que tu nous scelles. Quand ton âme a modelé ses actes sur sa foi, on t'accueille d'une âme sereine. C'est ainsi que parlait Irascible. L'agonie sur son front ne creusa pas de rides. Évelpide, passant, vous qui savez ce que j'ignore, est-il vrai que vos jours l'emportent sur les miens? Quand je disais, en ma vieillesse, que l'âge d'or a précédé l'âge d'airain, les jeunes gens riaient, répondant, c'est la fable. Mais toujours aujourd'hui est moindre que demain, et l'humanité monte à un sort préférable. Avait-il raison? Rêvait-il? Ai-je marché trop tôt sur les routes du temps? Et la lumière éclaire-t-elle moins d'injustice, moins d'ignorance, moins de souffrance? Sans doute, c'est un autre soleil qui luit. Ce sont d'autres moissons qui blondissent les champs. Ce sont d'autres torrents qui baignent vos collines. Et ce sont d'autres astres qui fleurissent vos nuits. Sans doute ils sont plus beaux que ceux que j'ai connus. Praxitèle doit être oublié aujourd'hui. Vous vous taisez? J'ai donc assez vécu. Mérion ne s'est pas soucié des sacrifices, des fêtes, des offrandes. Il n'a jamais gravi l'escalier d'un temple et sur les grands secrets n'a jamais disputé. Pourtant il n'était point impie. Il portait sur son front au lever l'amour éclatant de la vie. Il aimait tout ce qui respire parce que tout servait à former son plaisir. Il n'était point non plus stupide ou débauché, parce qu'il festoyait avec des courtisanes et s'animait au jeu du stade. Comment louerait-on mieux les dieux, répétait-il, en se montrant fort et joyeux. Je les honore dans leurs œuvres. Le plus beau temple est une femme, la meilleure offrande un baiser. Je place mon culte dans mes actes, et je ne lève pas un doigt sans adorer. Eustrate, tant que ta nef mollement se balance sur les eaux paisibles du port, laisse à tes mains flotter de légères étoffes ton château à les couleurs éclatantes. Mais lorsque tu affrontes la haute mer pour des traversées incertaines, fixe solidement une grossière toile. Tu resterais désemparé sans cette voile. Le vent qui la gonfle t'entraîne. Certes, aucun tissu n'existe, assez tenace,
Pour résister à la poussée d'une bourrasque, tu diminues du moins la chance du naufrage. Et il vaut mieux sombrer que flotter au hasard. N'oublie jamais combien ta voile est frêle, mais tu ne peux te passer d'elle. Toi qui as lu ces mots, médite en suivant ton chemin leur symbole facile. Tel effront, je n'ai pas un meilleur partage que la plupart de ceux qui sont nés, mais du moins je fus assez sage pour ne m'en être point chagriné. Je n'ai pas fait, comme certains, de mon âme un filtre malsain, qui traversé par des eaux amères, les charge encore en amertume. Mon âme recevait la fange pour la convertir en une onde claire. J'ai puisé dans mes infortunes plus de douceur que mes voisins n'en tiraient souvent de leur bon destin. Tisamène, peuple envieux, tu rougis d'habiter la plaine, et laissant friches tes champs, tu dardes des regards méchants sur la montagne où demeurent les maîtres. Ils ont là-haut de rares fleurs, dis-tu, ils ont la vue sur l'étendue, tandis qu'un étroit horizon enferme le désert qui porte tes maisons. Tes outils convertis en armes, tu t'attaques à la montagne et tu la sapes. Et ton rêve est qu'un jour son bloc soit répandu et dispersé sur une plaine égale. Quand tu auras d'un pied surélevé ton sol, crois-tu, peuple, que tu seras un maître alors? Crois-tu que l'horizon reculera ses bornes et que les fleurs des cimes orneront tes jardins? Pendant que tu étais occupé à ton crime, et que la jalousie et la rage de la faim te torturaient, je cultivais le coin où mon humilité me condamnait à vivre. J'étais heureux. Ma terre, fécondée par mes soins, me dispensait des roses parfumées. Qu'aurais-je été chercher plus loin? À l'abri des hauts temps, mes treilles mûrissaient. Un ruisseau frais et limpide m'était versé par les sommets, et dans l'ombre du mont, je m'endormais tranquille. Isménia. Oh Dieu, l'épigramme funèbre que je veux graver sur ma pierre ne sera point une prière. Qui prétendrait sans rire que là-haut, dans l'Olympe riant, il y a des échos répercutant les bruits de notre humain troupeau? Comment choisiriez-vous entre les vœux contraires, adressés à la fois par deux mortels sincères? Et seriez-vous serein devant notre misère? Quel serait mon blasphème et l'injure, en vous reconnaissant pitoyable et juste? Plus d'un qui me valait n'a pas eu ma fortune. Vous n'avez pas déchu de votre majesté. Par votre éloignement, je vous ai révéré, et ces mots que j'écris, vous les ignorerez. Astère, un héros
tel on me surnommait. N'enviez pas trop mes couronnes, je n'aurais pas connu la volupté d'être homme si je n'avais été parfois défait. Combien les victoires sont lourdes, combien les triomphes amers. Jamais un pleur pour rafraîchir sa joue, le même orgueil toujours impitoyable et fier, toujours la volonté roidie dans le désert. Mais il n'est d'arc si fort tendu qu'il ne soit la fin brisée, et je mesurais à mes chutes les hauteurs où j'étais monté. Saon. Vanté à d'autres que moi, Solon et sa prétendue sagesse, le cas de Crésus fut le mien. Bien que pauvre auprès de ce roi, j'ai commencé par la richesse, et misérable fut mon déclin. Lorsque Crésus était lié sur le bûcher, Solon le railla sans pitié sur la perte de ses trésors. « Vois aujourd'hui le prix de l'or, lui cria-t-il, aux vanités de l'opulence. Le monarque se tut, et l'on conclut de ce silence qu'il devait être convaincu. Mais on oublie que l'infortuné roi de Lydie était environné de flammes, posture peu propice à disserter morale. Sans doute, en tout autre moment, il aurait répondu comme j'ai pu le faire. La race de Solon accable la misère. Quand le soleil s'enfonce à l'Occident, bien après son départ, le jour persiste encore. Après que le battant cessé de frapper, vibre longtemps l'air insonore. Les biens que j'ai perdus, je les ai possédés. Je fus heureux et m'en souviens. Ce que je fus, tu ne l'as pas été, et tu ne te rappelles rien. Chez Lydone. Ô mère, j'ai demandé que mon logis funèbre fût érigé tout auprès de ta grève. Peut-être que l'amant au regret incertain, partagé entre la rancune et le chagrin, comprendra les leçons de ta changeante voix. Ô mère, combien j'étais pareil à toi. Tu n'es ni bienfaisante ni méchante, tu caresses la digue et soudain tu l'emportes. Tu n'entends pas les hurlements des naufragés que tu dévores. Tu n'entends pas non plus les chants des matelots entrant au port. Tu berces les vaisseaux et tu les engloutis. J'étais ainsi. Ma même main blessée guérissait, et, vraiment, je ne méritais, ni qu'on me loie d'être bonne, ni qu'on me reprochât le mal que je faisais. Lénagoras. Ne me demande pas où je suis aujourd'hui, si crime et vertu doivent trouver leur prix, si l'Hadès fait mentir ce qu'on en imagine, ou bien si le néant succède à notre vie. Quel que soit le secret que renferme la tombe, tu maudirais ma voix si je pouvais répondre, car je t'aurais d'un coup ravi, le courage ou la liberté. Récompense promise est aussitôt perdue, puisque tu n'agis plus avec l'incertitude qui rend l'acte sincère et désintéressé. Et si je t'annonçais pour terme le néant, serais-tu assez fort pour marcher plus avant, sans le bâton de l'espérance?
dit Ophante. Eros m'a dit, pour ton ami, je veux que des chansons fleurissent, ta lèvre en sera le jardin. Eros m'a dit, pour ton ami, je veux que brûlent des parfums, et tes chants seront cet encens. Eros m'a dit, pour ton ami, je veux de belles harmonies, ta voix en sera l'instrument. Eros m'a dit, pour ton ami, je veux le sceptre et la couronne, que ta louange les lui donne. Eros a dit, j'ai obéi. Rhodope laisse au lait de calame et parchemin. Elle n'est pas savante et l'avoue sans chagrin. Elle a de petits seins fleuris parfumés. Elle a la bouche fraîche et rouge, comme les fraises des forêts. Ses yeux sont brillants, sa chair est douce. Elle est née pour semer sur rire et baiser, au carrefour des routes, où les hommes s'assoient lassés. Elle est contente d'être belle et de plaire. Pourquoi, lorsque la grâce en a fait une reine, irait-elle déchoir à se vouloir l'égal des philosophes et des poètes? Elle aime jouer le rôle d'Omphale, mais elle aime aussi qu'un adolescent aux épaules larges la tienne vaincue et pâmée sous lui. Héliodore, toi qui n'as pas de nom, idée, être infini, conscience suprême, sur le seuil de ma tombe, je t'adore et j'inscris la foi qui m'a valu la haine de tes prêtres. J'ai cru que te donner les vertus d'ici-bas, bonté, justice, amour, était te faire outrage. Mon esprit ne te conçoit pas, mais tu n'es point à notre image. Je ne t'ai pas traité en juge corruptible et ne t'ai point prié de m'être favorable. C'est mépriser son Dieu qu'exiger un miracle. Tu es, j'en suis certain. Cela suffit. Ménéclès, jouissons de l'instant avec reconnaissance, n'attendons rien de mieux et comptons sur le pire. Et, puisque nous devons un tribut de souffrance, soyons prêts à payer dès que les dieux l'exigent. Ainsi, quand l'infortune heurtera notre porte, nous lui répondrons, « Entre, on t'a gardé ta place. Quelque décret que ta voix nous apporte, il est déjà prévu. Rien ne nous surprendra. Et si le bonheur vient s'asseoir à notre table, d'un caillou blanc nous marquerons son jour, et nous lui ferons fête comme à l'enfant ingrat que l'on croyait perdu et qui est de retour. » Antousa. Quand je parlais, j'étais toujours sincère. Le moment seul comptait pour moi. Si les instants ne se ressemblaient pas, du moins je demeurais la même. J'étais comme la brise qui caresse ta joue. Elle souffle d'ici, puis de là. Moi je disais tantôt ceci, tantôt cela, et le contraire tour à tour. Voudrais-tu retenir la brise entre tes doigts?
On rêva de fixer ma parole. Pourquoi? Phanias et Nicaret. Ici sont réunis suivant leur volonté, Phanias et son disciple Nicaret, et leurs ombres amis conversent dans l'immobile éternité. Je fus le jardinier de ton esprit inculte. Par mes soins, tu portas une moisson d'idées. Je me souviens de nos longues disputes sous l'ombre frissonnante des forêts d'oliviers. Je t'avais tant nourri du miel de la sagesse, ô mon fils, que, devenu robuste, tu secouas le joug bienveillant de ton père. Assis au milieu des ruines, vous restiez attachés au passé chancelant. Tes bons impétueux devançaient l'avenir. Tu rêvais de tout changer, de tout détruire. La mort nous mit d'accord en un moment. L'équilibre du monde naît des forces contraires. La vie s'arrêterait s'il devenait possible que l'élève restât le miroir de son maître. Charops, écoute ce qu'en un soupir, tout bas, murmure la poudre de la route. Oh voyageur, tu m'écrases, tu me foules, et je ne suis pas vil, et je ne me plains pas. Il n'y a point de honte à subir son destin. Pour la plupart des hommes, il est semblable au mien. Le hasard suffirait d'un souffle impétueux que je sois porté sur les cimes des cieux. J'étais humble dans la cité, et j'attendis sans rougeur ni révolte le vent qui ne s'est pas levé. Mythina. Je ne suis pas sorti du calme gynécée. J'y ai vécu en partageant mes heures, entre les soins de la demeure, mes écheveaux de laine et la maternité. Dans le jardin sans horizon, où un jet d'eau chantait au milieu du gazon, j'ai promené mes angoisses d'épouse, qui ressent sifflant les premières secousses de l'inconnu qui sera son enfant. Mon époux soutenait ma taille en souriant. Dans le jardin sans horizon, clos d'une blanche galerie, où tournaient le soleil et l'ombre, je suis restée longtemps assise, en allaitant le nourrisson, qui, jaloux de rester une part de mon sang, s'accrochait au sein de ses lèvres et de ses mains, avidement. L'époux enrichissait mon lit de sa présence. Dans le jardin sans horizon, j'ai vu mes beaux enfants jouer sur le gazon. Leur rire, leurs cris résonnaient dans mon âme. Au doux abri de mon amour, ils ont grandi. Comme je fus heureuse entre les femmes, à l'image du Père, j'ai modelé mes fils et préparé mes filles, suivant leur destinée, à goûter après moi les joies du gynécée. Œdème, passant au front penché, aux yeux gonflés de larmes, lève la tête, sèche ta paupière et regarde la campagne sourire au ciel qui lui sourit. Œdème, autant que toi, subit deuil et soucis, mais il n'a pas permis que l'eau trouble des pleurs, en lui cachant le monde aggrava son malheur. Tu ne trouveras point de consolation
Si, comme au fond d'une prison, tu restes enfermé dans tes noires pensées. Les dieux ont créé la beauté pour adoucir et distraire tes jours. Que sont nos mots près de ce qui nous entoure? Regarde dans ces métamorphoses l'innombrable tribu des êtres et des choses. Regarde ces merveilles, les terres fleuries d'étoiles, tour à tour et vibrants de lumière azurée, les vallons, les jardins épanouis, les bois, les collines penchées vers la mer onduleuse et les plaines coupées par la course des fleuves. Regarde le visage harmonieux des femmes et la sérénité rentrera dans ton âme. Poliment. L'oiseau porte des chants, le lys porte des fleurs, et moi, j'ai porté des poèmes. Lorsque le rossignol module sa douleur, le voyageur, surpris, écoute. Et lorsqu'un lys se penche sur le bord du chemin, le passant goûte son odeur, mais nul ne me prêta l'oreille, et nul n'a respiré le parfum de mon cœur. Je ne déclamais pas sous les portiques, je ne recherchais pas les applaudissements. J'étais inconnu, fier et libre. Et cependant, j'aurais la gloire la meilleure et la plus douce si, loin dans les âges, un jour, ma voix a pour écho une larme, un soupir. Ménestrate. Combien ai-je compté de gens qui, jusqu'au bout de la vieillesse, s'obstinant à poursuivre le vent, sont exténués et se plaignent de ne pouvoir le retenir entre leurs doigts. Pourquoi ne point s'arrêter en soi, d'abord, au lieu de courir au hasard? Le bonheur n'est pas ici, il n'est pas là, il se trouve où chacun le place. Il suffit de s'interroger et de choisir, chacun, selon son sang, a d'intimes désirs. Tant pis pour qui demande l'impossible, si son rêve est impuissant à lui suffire. Satisfais-toi du peu que tu tiendras d'abord. L'arbuste devient arbre et donne une récolte, quand ton amour l'a cultivé. Mais attends-toi sans cesse au vent et au gelé. Chacun son goût, aux uns la ville, aux autres le voyage et aux autres les camps. Moi, j'ai vécu paisiblement dans ma maison rustique au milieu de mes vignes. Calais, toi qui viens chaque nuit, ô anxieux amant, interroge la pierre qui me couvre, tu ne trouveras pas de réponse à ton doute. Je te suis, morte, aussi cachée qu'en mon vivant. N'accuse que toi seul de ces larmes versées. Pourquoi t'obstines-tu dans ta vaine pensée? Si tu tendais l'oreille, tu percevrais les voix que confondent un cœur le trouble des étoiles. Elles te disent, entends-les. Nous répandrons sur toi notre lumière, et tu n'exiges rien de nous, que de parer les nuits sereines, de nos feux scintillants et doux. Quel insensé voudrait connaître les énigmes de notre mystère? Serait-il satisfait si nous lui répondions que nos mondes dorés sont de mornes déserts? Nous avons appris des poètes dont les chants atteignent les cieux, que nos sphères versent des rayons, mais nous l'ignorerions sans eux. À nous-mêmes mystérieuses,
nous ne voyons pas notre éclat. Calais est une sœur des astres. A-t-elle des secrets? Elle ne le sait pas. Hippoménès. Et quoi, dis-tu? Voici la stèle de ce fameux Hippoménès, qui prétendait que rien n'est faux ni vrai, et que tout peut se soutenir et se nier. Mais en souriant, tu ajoutes, il portant la certitude de son doute, et démentit ainsi lui-même sa doctrine. Nouveau Socrate, il a bu la ciguë, au lieu de se soumettre à l'ordre de ses juges, qui le sommaient de se dédire. Ô vanité des philosophes, je te réponds, passant, tu as raison, et Hippoménès n'eut pas tort. Aucune opinion ne l'emporte, et ma doctrine et son contraire ne sont pas plus la vérité que le mensonge. Mais nos idées sont notre bien. Gardons ce qui nous appartient. Le culte naît dans le martyre, et le devoir du philosophe est d'être libre. Léandre, j'étais sculpteur. Croyant que l'art n'est point dans la copie servile, je laissai à Miron sa renommée facile et son public de sots admirateurs. Sa génisse d'airain abusait les bergers. L'aiguillon à la main, il venait la toucher. Les tons se collaient après elle, les veaux se suspendaient à ses mamelles, et les taureaux en rut l'assaillaient, mugissant. Au temps de ma jeunesse, j'avais dans le paros éblouissant taillé la forme nue d'une déesse. Mais, lorsqu'à mes amis j'eus découvert mon œuvre, je fus l'envie de ce corps dans leurs yeux. Je saisis un marteau et mutilai le marbre pour expier l'erreur involontaire d'avoir tendu l'artifice d'un piège au désir que peut seul assouvir une femme. Et dès lors mes statues n'ont jamais suscité que cette joie sereine et désintéressée, germant au pur soleil de la beauté. Philénis. Philénis mimait sur le théâtre les comédies des amours divines. On la vit tour à tour être Antiope, Héra, Atalante, Europe, Aphrodite. On la vit tressaillir sous les ailes du cygne, recevoir la pluie d'or au creux de son giron, et, pareil à Phébé, d'une bouche furtive, caresser le sommeil du jeune Endymion. Sous ces divers aspects tendant au même terme, elle était l'interprète du geste universel. Son corps nu se mouvait aux yeux des spectateurs avec la sereine impudeur de la nature dont les actes s'étalent dans leur beauté sincère sous la clarté des astres. Et, lorsque des gradins en demi-cercle, des désirs ardents par milliers rayonnaient à la fois vers elle, il lui semblait remplir un office sacré, car soudain, s'élevant au-dessus de son rôle, elle représentait cette secrète force qui, dans une inlassable ronde, emporte, d'un pôle à l'autre, l'univers tout entier.
Mégistoclès. Sous les bosquets de lauriers roses, les poètes de mon époque promenaient une muse, que son visage enduit de fard et de cérises rendait la sœur des vieilles courtisanes. Elle avait de précieuses robes, des brodequins brodés, des pierres et des bagues, des colliers tombaient sur sa gorge, des serpents d'or s'enroulaient à ses bras, et ses cheveux aux faux éclats étaient fermés dans un réseau de pourpre, telle elle était louée de tous. Je suis venu avec ma muse toute nue. Elle ne portait pas d'inutiles ornements. Son sein se refusait aux bandelettes. Elle avait la peau fraîche et les cheveux au vent. La foule s'est moquée de ce nouveau poète, mais j'ai refusé de lui plaire. Je n'ai pas teint les joues de ma muse à la couleur d'un artifice, et j'ai offert sa beauté sans parure, sans lourds joyaux, sans tissu rare. Passant, si j'ai raison, pense aussi une guirlande de feuillage. Mes Lysias et mes Homèdes. Tandis que nous vivons notre belle jeunesse, crois-tu que chaque instant nous éloigne un peu d'elle? Crois-tu qu'un jour viendra où nos yeux attristés ne nous verront plus tels que nous avons été? Y aura-t-il une heure où la voix de la foule nous nommera vieillards? Et que répondrons-nous? Vieillard. Ce mot, pourrons-nous le comprendre? Nous qui aurons vieilli ensemble. Ainsi parlions-nous quand notre amour timide tremblait au seuil de l'avenir, comme au bord du nid s'effarouche, l'oiselet penché sur le gouffre. Depuis, nous avons longtemps marché côte à côte. Nos cheveux ont quitté l'éclat des blonds maïs pour la blancheur nacrée du plumage des cygnes. Mais nous n'avons pas vu cette métamorphose et nous étions très jeunes quand nous avons péri. Hermophile, double revers des choses de ce monde. Les hommes ont respecté, les autres méprisé. J'étais devin avant d'être poussière dans la tombe, enveloppant du vide avec des phrases troubles. En échange d'offrandes, je rendais mes oracles, et le peuple accourait en foule. Étais-je donc coupable, ou ceux qui demandaient l'inconnaissable? C'est le besoin des œuvres qui crée les ouvriers. Chacun, trouvant dans mes paroles l'espoir qui encourage et la foi qui console, se les interprétait au mieux de son désir. Quand certains m'appelaient artisan du mensonge, indifférent, je laissais dire. Si, la sachant, j'avais crié la vérité, on m'aurait bientôt mis un pavé sur la langue. Critias. Pendant mon court séjour au bord que tu habites, moi, Critias, je fus heureux. Si tu veux l'être aussi, lis ces mots et m'imite. J'ai été indulgent aux hommes et aux dieux, et à toutes les choses de ce monde. Rien n'est tout à fait pire, et rien tout à fait bon. J'ai pris l'instant comme il s'offrait, et chacun pour ce qu'il était. N'ayant pas mis de masque à la réalité, je n'eus point à me plaindre d'avoir été trompé. L'idéal a suffi pour dorer mes rêves, mais quand je vivais, je ne rêvais plus. L'univers est sans doute ainsi qu'il doit être. S'il était autre, y aurais-je vécu? Et toi, passant,
y serais-tu? Ménodote. Sais-tu pourquoi dans la nature, toutes choses s'efforcent à l'emporter et luttent? Comprends-tu le mystère de ces champs de bataille que sont la terre et le ciel et la mer, où toujours le plus faible nourrit de son cadavre son impitoyable vainqueur, vaincu demain? Tu devines pourtant que la nécessité, emmenant l'univers par un sanglant chemin, tend à réaliser la suprême unité, la force consciente, immuable et parfaite. Du sucre des plantes et de la chair des bêtes, qui d'abord s'entre-dévorèrent, tu tires l'aliment nécessaire à ton corps. Sous les jardins en fleurs doit pourrir un terreau, et il faut des martyrs pour qu'un héros se lève. La part de la victime est la plus glorieuse, que l'Holocauste saint elle s'offre avec orgueil. La révolte est vaine, folie et sacrilège. Ne parle pas de la justice. Tu invoques ce mot pour fuir ton sacrifice. Ce que tu nommes juste est peut-être l'injuste. Justice, où la vois-tu? Et tout marche à son but. Innocent du crime qu'on impute, moi, Ménodote, je péris. Dans la cité, ma mort a ramené la paix. Infime citoyen, je sers dans ma mesure à la grandeur de ma patrie, puisqu'ainsi je la satisfais. Fille d'Ali, bien qu'on l'ait prétendu, je n'étais pas menteuse, pas davantage que ne le sont mes sœurs. Lorsque tu marcheras sur la berge d'un fleuve, regarde-le, passant, et pense à moi. Regarde-le, il n'a pas de mémoire. Ses flots continuels répètent des images, et les oublie sitôt qu'ils s'en séparent. Telles les ondes, telle la femme en ses paroles, elle reflète la vérité qui s'offre et ne se la rappelle plus, car en voici déjà une autre. Je n'étais pas menteuse, comprends-tu? Ça. Je fus marchand. Dans ma boutique, j'ai pendant de longs ans pesé le grain selon des balances exactes. J'ai la calme fierté d'avoir rempli ma tâche et dédaigne celui qui m'aura méprisé. Chacun occupe également sa place. Aux uns, elle est étroite et aux autres plus large. Mais tous les hommes sont utiles dans la cité. Alithers. Je n'ai pas su jouer un personnage, comme ceux qui toujours ont le même visage, ou souriant ou morne, ou tragique ou joyeux, et qui, leur but choisi, se déchirent les yeux pour n'être pas tentés d'en découvrir un autre. J'étais inconséquent et changeant comme un homme. On me voyait pleurer, rire un instant après, croire et douter, suivre une route et la quitter. Certes, je ne fus pas habile, étant sincère, et je n'ai converti personne à mon idée. Mais du moins, comme tant, je ne suis pas tombé dans la glu de mon propre piège.
Charito et Périmède. Passant, toi qui seras ce que nous sommes, garde-toi de hausser les épaules en nous voyant ensemble ensevelis. Charito descendit sous terre la première, et plus tard Périmède a pris place auprès d'elle, comme il le lui avait promis. Nous ne pouvons te dire si nos ombres amies se sont restées fidèles, si tendrement elles sont réunies dans un songe sans fin comme nous le rêvions, mais pense à toi, nous t'en prions. Si un lieu te fut cher, choisis-le pour ton ombre. Si jamais tu aimas, demande que la tombe te rapproche de ton amour. Nous t'entendons répondre sur un mode moqueur que peu importe ta dépouille et qu'on peut l'enfouir ici ou bien ailleurs, garder dans une urne ta cendre ou bien la disperser au vent. Es-tu donc si imprévoyant? Après tant d'égoïsme, pourquoi, sous le prétexte que le sang cessera de gonfler tes artères, te désintéresser tout soudain de ton sort? Et crois-tu donc savoir ce que c'est que la mort? Écoute encore avant de nous quitter. Peut-être nous sommes-nous trompés. Mais notre joie, dont tu doutes, est possible. Pense quel deuil serait le nôtre si nous devions, par notre faute, subir l'éternité d'un mutuel exil. Phrix. Des flatteurs ou des fous ont crié aux esclaves que l'homme à l'homme était égal. Il s'est trouvé des dupes et des fous pour les croire. À quoi m'aurait servi de secouer ma chaîne? Elle flotte invisible partout autour de moi. Né sous le ciel d'Afrique, j'ai la laideur des nègres, et mon maître est si beau qu'à le voir, les vierges pâlissent et défaillent des mois. J'ai la pensée pesante et lente. Mon maître a l'esprit prompt et souple comme une aile. Mais allez demander aux esclaves mes frères, lequel est mon rival lorsque dans une lutte, je serre sur l'un d'eux l'étau de mes bras nus. Agaclide, d'un pan de ton manteau, moraliste hypocondre, voile ta face devant ma tombe, et va plus loin cracher ton âcre bile, ici gît heureux, Agaclide. J'ai cultivé la volupté avec amour, son odeur embauma chaque heure de mes jours, mon existence fut une fête incessante, fête de ma pensée, fête de mes sens. Le corps en joie tient la tête joyeuse. Tirant de toutes choses tout le plaisir possible, j'offrais mon être aux caresses mystérieuses de l'air, des parfums, des saveurs, des sons, de la lumière et de la brise. Mes yeux étaient pareils à des miroirs sensibles, mes mains touchaient avec ivresse, ma bouche aimait les mots et les baisers. Mais je gardais de la mesure avec sagesse, et je m'arrêtais sur le bord, où de l'excès va naître le dégoût et où la volupté verse dans la débauche. Mon esprit jouissait tour à tour de toutes les idées. Les fruits mûrissent et mûrs ne tardent pas à se corrompre. De même, il n'y a pas de certitude, et ces folies de s'attacher aux vérités qui demain seront des mensonges. L'été, je me refuse à goûter de ton onde. Je veux me souvenir des belles nuits terrestres où mes amis, rhéteurs, philosophes, poètes, formaient cercle à ma table, des roses sur le front. Tantôt nous nous bercions de sublimes cadences, tantôt nous disputions sur l'immortalité, sur les dieux et sur notre essence. Les coupes étaient pleines et les trépieds fumaient, et tout autour de nous dansaient des esclaves nus, sur la mélodie limpide des flûtes.
d'Éméas. N'imite pas le renard envieux qui, ne pouvant atteindre à des raisins, l'écume à la bouche, les yeux en feu, fouille le sol de ses griffes, afin que, la racine à nu, le cep pourrisse. Soit le bon jardinier qui, par un cuisant jour d'été, arrose le pied de la vigne. Les grappes gonfleront pour une autre soif. C'est ainsi que le monde va. Le renard n'a, lui, ni fruit ni mérite. Prodicée. Ô vous, dont le menton est rude, homme, épargnez-moi le bruit de votre voix, si, fuyant un moment l'ardente canicule, vous vous abritez sous ce mur à l'ombre froide, comme celle des noyers verts. Faites silence. Je ne puis, sans colère, entendre ces discours où votre orgueil s'étale. Je ne vous reconnais qu'à la vigueur du mâle, iri de la raison dont vous êtes si vain. Croyez en Prodicée la courtisane qui, par métier, vous connut bien. Votre raison le plus souvent vous trompe. Pour un atome de vérité, elle édifie une montagne de mensonges. Votre raison peut-elle m'imposer, moi qui pour la contraindre se taire n'avais qu'à désigner d'un geste la fleur secrète de mon sexe. Phérèse, contemplez, ô vous tous, le monument de pierre, dont le faîte insolent promène autour de lui, jusque dans la campagne une mouvante nuit, et sachez qu'il contient les restes de Phérèse. Je fus ambitieux et j'ai conquis la gloire, et par-delà moi-même, elle reste durable. Mon renom est gravé dans toutes les mémoires, mes gestes se prolongent dans le lointain des âges. Ce fastueux tombeau frappe d'étonnement, et ces inscriptions au dire véridique, couvrant de leur clameur la voix des humbles cipes, forcent les mains à battre un applaudissement. Certes, il croulera et mon nom périra, mais à l'oubli final, je me suis préparé. Ne vous réjouissez donc pas, vous qui déjà vous écriez aux vanités des vanités. Ah, que ne vous a-t-on versé dès le berceau, du poison dans le lait dont on vous nourrissait, sous la raison qu'un jour le trépas sonnerait, vous, à qui mon orgueil fait lever les épaules. Ma gloire passera comme c'est son destin. Qu'importe si du moins, toute vaine qu'elle est, je l'ai tenue ainsi que je la désirais. Votre détachement, à vous, est aussi vain. Bianor, voyageur égaré dans des landes arides, par une nuit veuve d'étoiles, l'homme cherche là-haut avec un long espoir quelque vérité qui le guide. Parfois le vent qui court dans la plaine céleste déchire les nuages, mais son souffle aussitôt en accumule d'autres par-dessus leurs lambeaux. L'homme à la fin lassé se courbe vers la terre, il y trouve un caillou et, joyeux de tenir dans ses mains une réalité, il l'emporte en courant parmi l'obscurité. Et crie, un astre m'est tombé des cieux, et son insanité veut convaincre des fous. Moi, je n'ai pas levé les yeux vers la mystérieuse voûte, et, pareil à l'enfant qui joue, j'ai ramassé, puis rejeté tous les cailloux.
aux cendres. Artisan qui m'apporte une coupe d'argent, savamment ciselée, je prise ton ouvrage. Mais tu as, sur le bas, tracé des ornements qui déchirent ma lèvre en quête d'un breuvage. Reprends donc cette coupe dont je n'aurai que faire. J'aime mieux une tasse de poterie grossière ou de cristal tout nu. J'ai soif et je veux boire. Reviens demain avec une coupe commode. Quand je l'aurai vidée, j'admirerai sa forme. Qu'elle soit de métal précieux, j'y consens. Qu'une troupe de faunes et de nymphes dansant en décore le galbe, et ce sera merveille. Bien que ce cendre n'ait pas été orfèvre, cet apologue lui fut de bons conseils. Thérisse. J'en ai connu beaucoup dont la bouche mâchait le mandragore du dégoût. Il disait « Tous les hommes sont infâmes et fourbes, ils tissent avec des crimes la trame de leurs joues. » Oh, ils étaient pareils à ces prostituées qui outragent les femmes avec leur propre nom, ou bien ces ivrognes qui, sortant d'un banquet, accusent les convives de l'ivresse qu'ils ont. Mais moi, ornant ma lèvre des roses du sourire, je n'ai blâmé personne de n'être pas un dieu, et j'ai pris en chacun ce qu'il m'offrait de mieux. Si je fus vertueux, c'est à toi de le dire. Milite. Ne cherche pas dans le passé des témoignages sur celle qui repose ici. L'un te dirait, elle fut sage. L'autre, elle fut menée par la folie. Écoute celui-ci. Milite était sincère. Écoute celui-là. Elle mentait sans cesse. Un autre vient. Elle était bonne et douce. Et cet autre, elle était cruelle. N'interroge personne et continue ta route. Qu'il te suffise d'avoir lu le nom de Milite sur le marbre, tu sais que j'étais une femme. On ne t'apprendrait rien de plus. Sur une tombe sans nom. Passant, incline-toi et pose sur ces pierres la branche d'aubépine que tu pris à la haie. Tu ne sais qui je fus, et mes cendres légères se sont depuis longtemps répandues dans la terre. Ne me plains pas, j'ai seulement le nom d'un mort. Je vis mieux qu'autrefois, mêlé à 1000 vies, car mon âme est éparse dans l'air que tu respires, et le sol que tu foules se souvient de mon corps. Toi-même, n'es-tu pas fait d'un peu de moi-même? Et n'habiterai-je aussi dans celle que tu aimes? Sois-moi reconnaissant, souris à mon tombeau. Je ne te suis pas plus étranger que ton père. La fosse où j'ai dormi a été ton berceau. Xitos, pour la laideur qui te précède et qui t'escorte, ô mort, je t'exécrai bien que sans peur. Ton œuvre souterraine, maladie et douleur, déforme le visage et ravage le corps, jusqu'à l'heure où tu t'établis sur le silence des ruines. Je t'exécrai, ô mort,
dont la laideur affirme la beauté merveilleuse et tout aimable de la vie. Ami, tournez la tête, jetez avec pudeur sur ma dépouille un gai manteau de fleurs. Ne troublez pas vos yeux par un hideux spectacle. Ne souillez pas vos joues avec des larmes. De deuil grimace, restez calme. Plus de cris discordants, des soupirs. Vous m'avez entendu. Merci. Les pollens. Tous les grains sont pareils qu'un semeur distribue à l'appétit vorace des sillons. Tous, dans leurs flancs gonflés, portent la volonté d'enrichir les moissons futures. Mais beaucoup sont déçus quand arrive l'été. Des germes ont été féconds et d'autres sont restés stériles. Ici de maigres herbes et là de hautes tiges. Ici en plein soleil des épis d'or mûrissent. Plus loin d'autres pâlissent au revers du fossé. Il en fut d'étouffés dans l'ardente mêlée. Il en est de vainqueurs dont la tête domine. Parmi l'humanité, j'étais un de ces grains. Qu'importe quel je fus, s'il y a eu du pain. Mindon, ô vieil Homère, aïeul des poètes, du profond de ce tertre, je t'adresse un salut. Les chanteurs d'aujourd'hui se raillent des ancêtres. Ils fuient ton ombre large comme celle d'un chêne et vont se brûler au soleil. Laissons derrière nous le passé révolu, disent-ils, et créons une beauté nouvelle. Et leur sottise les rend pareils à l'architecte qui rêverait un temple sans assise. Le culte change, mais la beauté est éternelle. Salut au vieil Homère, le maître à tous. Sans toi, j'aurais balbutié toujours. Reçois donc en ma voix le paiement d'une dette.